Landrena mlawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino. Joyera kuma studio azinayi corporation. Ndabweranso ndi program yapadera ija imene Evangelist Yankho Malizani akupitirizabe kufotokoza nkhani zokhuza coronavirus, network ya 5G, komanso lemba la chirombo 666 kuti nkhani zimenezi mogwirizana ndi buku lopatulika Bible zikuti bwanji. Kumbukirani tikukhala wanu masiku osiriza tikuyenda tiphunzitsane cholinga choti tiphunzitsane tikumbusane so chifuniro cha Mulungu kuti kodi ife tikuyenda kumatani mnyengo ino. Dzina langa ndi John Mulimbika. Bwanji Evangelist Yankho Malizani apitirize mmene adalekeza sabata yatha ija. Nthawi ya uthenga wabwino yafikanso. Tukambirana mawu a Mulungu wakumwamba pamutu okuti COVID 19.5G ndi lemba la chirombo. Pamene tukhala nyengo imeneyi n'kwabwino ndithu kumvera malangizo a zachipatala amene tikumapatsidwa chifukwa cha nyengo imeneyi ya matenda COVID 19. Ndi zabwino ndithu kuthamanga kwambiri ndi nzeru zikamachuluka kuti uthenga wabwinonso upite patsogolo mwansanga. Ndi madzulo anonso ndikudza m'bale wanga wakonzeka watenga cholembera chako pepala lako kuti uzilemba mavesi kumenanso Bible lako umene ukhala pambalipo kuti ikatchula vesi iwe nkumasanthula vesilo ndi pemphero kuti masiku anotsiriza Mzimu Woyera alankhule kunsi kwa moyo wako. Tipemphere. Wabwino ndinu Yehova Mulungu amene muli kumwamba, chifukwa mwatisunganso ife ndi thanzi kufika somola lino. Mwatipatsa chakudya, mwatiteteza ife ku ngozi, mwatipatsa malo okhala, mwatichiza ku nthenda zosiyanasiyana. Ngakhale alipo ena koma ndi mavuto osiyanasiyana moyo uno, koma tamandike dzina lanu chifukwa inu Mulungu wakumwamba ndinu wabwino. Tikupempha mundikhululukire ife mphulupulu zathu monga ana anu a Malawi, kuyambira ine mtumiki ndi awa abale anga ndi alungama kumvetsera mawu anu ndi dziko lonse la Malawi. Tufuna tisanthule mawu anu amene ndi chakudya cha moyo wathu wauzimu. Yehova tikupempha kuti ganizo linali lonse ofuna ukazikweza kuposa Khristu likagwetsedwa kumvera Khristu muola ili. Mudzina la inu Yesu mpulumutsi wa moyo. Ndi Daniel adauza mfumu kuti Mulungu akuwuzani chimene chizachitika masiku otsiriza. Ndimafuna ntere nawe m'bale wanga kuti masiku otsiriza amene tikukhala ano ukafuna kudziwa zimene zikuchitika ndi zimene zikubwera kutsogoloko uwerenga buku la Daniel ndi buku la chivumbulutso. Mabuku amenewa atumiki anzanga azibusa mudzawerengera anthu m'makachisi. Shehe mudzawerengera anthu buku limeneli m'machalichi. Ansembe mudzawerengera anthu mabuku amenewa m'machalichi. Osamwabisira anthu pakuti ichi ndiye chilungamo cha Mulungu kuti Mulungu adavumbulutsa zimene zachitike masiku akumapeto masiku otsiriza masiku ake ano. Komanso m'bale wanga ngati ube Bible kagule uziziwerengera wekha. Chifukwa masiku ano Mulungu adavumbulutsa kuchitika masiku otsiriza. Ndiye tikhati kutsatira zimenezi pang'ono tione kuti ngati Mulungu adapereka kuti no za masiku otsiriza kuchokera mu loto la mfumu Nebukadinezara ndi COVID 19 akupezeka masiku otsiriza. 5G akupezeka masiku anotsiriza. Kodi kupyolera mu loto la mfumu Nebukadinezara tikhoza kupezamo zokhuza 5G ndi COVID 19? Mawu Mulungu ngosangalatsa kwa basi. Zili ngati munthu unali ku dimba magwira ntchito kapena mekanika anali busy kugwira ntchito zake ndi dzuwa lamumenya kwa basi ndi angokumana ndi wina wake angompasa kathuba kozizira kabwino akangomwa kathubako kamachita kuyenderera muthupi lonseli mpaka na muzikhadabo munthu nkumapeza mtendere. Mawu Mulunguso ndi mmene alili ndefu atisanthule zimenezi. Langizo lochepa chabe kwa atsogoleri a chipembedzo amene mmakhala kutsogolo khala olangiza president pa nkhani za chipembedzo. Mukuwerenga pa verse 22 Daniel chapter 2 mumve langizo labwino akuti iye avumbulutsa zinthu zakuya ndi zinsinsi, adziwa zokhala mu mdima ndi kuunika kumakhala kwa iye. Atsogoleri a chipembedzo amene makhala ndi mpando kumanda atsogoleri a dziko namukhala mabungwe osiyanasiyana muzotsimikizira atsogoleri a dziko kuti kunja kuno kuli Mulungu
amavumbulutsa zinsinsi, amadziwa zokhala mu mdima. Anthu tikamapanga mapulani oyipa kumupangira wina kumapangira azinzathu, aliko Mulungu. Ndi zimene zikumawuza atsogoleri a dziko. Chinsinsi cha COVID-19 ndi 5G ndi mavuto onse ali pa dziko lapansi, Yehova akhoza kuulula. Chifukwa ali yemweyo dzulo, lero ndi nthawi zonse. Nanga nkokoma m'bale wanga kusanthula malemba. Uthenga wabwino uwu wa ufumu wakumwamba. Muloto la mfumu Nebukadinezara. Ndimafuna ndiwerenge fano lonselo. Koma munefa chaiwa maulibe Baibulo, ndingowerenga pochepa. Ndikuwerenga Kembira verse 31. Inu mfumu munapenya ndi kuona fano lalikulu. Uyu ndi Daniel tsopano akoza mfumu. Zaloto lawo lija. Afumu akhapoteropo. Kanyamata ka Daniel kakufotokoza. Kadzatsidwa ndi mzimu woyera Mulungu akapatsa china chilichonse. Ndikafotokoza kuti inu mfumu munapenya ndi kuona fano lalikulu. Fanoli linali lalikulu ndi kunyezimira kwake kunaposa. Linali kuyima popenyana ndi inu. Ndi maonekedwe ake anali opsa. Fano ili tsono mutu wake unali wa golide wabwino. Chifuwa chake ndi manja ake za siliva. Mimba yake ndi chiuno chake za mkuwa. Miyendo yake ndi chitsulo. Mapazi ake mwina chitsulo mwina dongo. Munali chipenyere kufikira mwala unasemedwa popanda manja, umene unagunda fanoli ndi pa mapazi ake ukhala chitsulo ndi dongo. Nuwaphwanya pamenepo chitsulo, dongo, mkuwa, siliva ndi golide zinapereka pamodzi ni zinasanduka ngati mungu wa pamadwale amalimwe. Ndi mphepo inaziwuluza osapezekanso malo ake. Ndi mwala unagunda fano unasanduka phiri lalikulu nudzaza dziko lonse lapansi. Ili ndi loto. Kumasulira kwake tsono tikufotokozerani mfumu. Haleluya. Daniel adafotokozera mfumu loto lawo chimodzi. Menda werengera. Kanyamata ka Daniel kamafotokozera mfumu loto lawo. Ndeni ngofotokoza machidwe lotolo. Akuti loto nali latitali, lonyezimira, komanso loopsa. Linayima chindunji kupenya ndi mfumu Nebukadinezara. Akuti fanoli mutu wake unali wa golide, chifuwa ndi manja ake za siliva, mimba ndi chiuno chake mkuwa, miyendo yake chitsulo, komano kumapazi chitsulo ndi dongo. Ndakuti mfumu ikuyang'ana bwinobwino inadzaona mwalo kuchokera mwamba, kugwa mwalo kuchokera mwamba ndi kuzaphwanya mapazi a fanoli. Kena kufanoli atitatu pomwepo. Koma mwalawo udamba kukula ndi kudzaza dziko lonse lapansi. Ndene sindikeka maganizo anga. Tamva chimene malemba akunena tsopano. Verse 37. Kumasulira kwake inu tsopano. Akuti inu mfumu ndinu mfumu ya mafumu. Pakuti Mulungu wakumwamba anakupatsani ufumu ndi mphamvu yayikulu ndi ulemu. Ndipo paliponse pokhala ana a anthu iye anapereka nyama zakuthengo ndi mbalame zamlengalenga m'dzanja lanu. Nakuchititsani ufumu pa izi zonse. Inu ndinu mutuwo wa golide. Ndi pambuyo pa inu padzauka ufumu wina wochepa ndi wanu. Ndi ufumu wina wachitatu wamkuwa wakuchita ufumu pa dziko lonse lapansi. Ndi ufumu wachinayi udzakhala wolimba ngati chitsulo, popeza chitsulo chiphwanya ndi kufoketsa zonse. Ndipo monga chitsulo chiswa zonsezi udzaphwanya ndi kuswa. Ndipo umo mudaonera mapazi ndi zala zake, mwina dongo laumba mwina chitsulo. Ufumuwo udzakhala wogawanika, koma momwemo mudzakhala mphamvu ya chitsulo, popeza mudaona chitsulo chosanganizika ndi dongo. Ndi zala za mapazi mwina chitsulo ndi mwina dongo. Momwemo ufumuwo mwina wolimba mwina wogamphuka. Ndi umo mudaonera chitsulo chosanganizika ndi dongo, iwo adzadzisokoneza ndi ana a anthu wamba. Koma sadzaphatikizana monga umo chitsulo
sichimasanganizikana ndi dongo. Ndipo masiku a mafumu aja Mulungu wakumwamba adzayika ufumu woti sudzawonongeka ndi ku nthawi zonse, ndi ulamuliro wake sudzasidwa mtundu wina wa anthu, koma udzaphwanya ndi kutha maufumu awo onse, nudzakhala chikhalire. Haleluya. M'bale wanga, Daniel akuwuza mfumu kuti Mulungu wakumwamba wakuwuzani chimene chidzachitike masiku otsiriza, ndi walokauza mfumu za loto lawo. Mmene adalotera Daniel wafotokoza, ndi Mulungu wakumwamba wampatsanso kumasulira kwake. Mukumasulirako Daniel akufotokoza kuti chifano chimada chona mfumuchi ndi maufumu anayi amene adzoka pa dziko lapansi. Akuwuza mfumu Nebukadineza kuti inuyo ndili mutu wa golide. Munjira ina ufumu wa Babulo umayimidwa ndi mutu wa golidiyo. Ndadauza kuti ufumu umene ukachoka wanu kudzabweranso ufumu wina wochema mphamvu ndi wanu. Ndipo ndi zoonadi kuti mu buku la Daniel lomweli ufumu wa Babulo udatha. Kutha kwake mu chapter 5 pamene dzanja lidalemba khoma kuti Belisazara mwana wa Nebukadinezara anatenga zopatulika za mkachisi namamweramo vinyo. Usiku umene wowo dzanja lidalemba pa khoma kuti mmene teke ufasini, kapena kuti ufumu wanu Mulungu wauwerenga ndipo wautha. Usiku umenewo kudabwera ankhondo amedi ndi aperezi, ndi amene adadzawononga Babulo kugwirizana ndi maloto amene Mulungu adapereka. Ndipo Daniel adakhalanso mufumu amedi ndi aperezi pansi pa mfumu Dario ndi Koresi kapena kuti Cyrus. Ndipo mbiri ya dziko lapansi mafotokoza momveka bwino kuti ndi zoonadi ufumu omwe udalipodi, ndipo maufumuwo adakhaladi mwa zaka zawo mosaphophonya. Mwachitsanzo ufumu wa Babulo udachoka ndibwera ufumu wa Amedi ndi Aperezi. Ndithu adafotokoza kuti kudzabweranso ufumu wina. Udabweradi ufumu wa Heleni kapena kuti Greeks pansi pa mkulu wina dzina lake Alexander, kanyamata kamphamvu kobasi kamene kadagonjetsa dziko lapansi mochititsa chidwi. Kumeneko kudayambiranso za makalendalasi ku ufumu wa Greece. Zothamangathamanga zidayamba ndi anthu ake amenewo. Ine naphunzira geography nkhani ya ku Athens. Anthu akunda zothamangathamanga. Sindifuna kuyima kumeneko fa nkhani sili kumeneko. Nkhani agona pa CONVID 19.5G ndi lemba la chilombo. Kuchokera apo ufumu wa Greece udafika kumapeto. Alexander adagonjetsa dziko lapansi, chimene chidamugonjetsa necho chepa kwambiri. Adafika pokumwa mowa na adwala. Adokota ake pomfunsa kuti akulu zikuoneka kuti amene adwala mumufatu, kodi mukamwalira inu ufumu adzitenge ndani? Adangayankha mawu achidule kuti amene angakhale wamphamvuyo adzatenga. Ndi ufumu udagawanika mu makomanda ake 4. Mukamalinga Daniel chapter 7 amaonetsera nyalugo okhala ndi mitu inayi kuyimirira makomanda 4 amadatuka mu ufumu wa Greece. Ndi Bible ifotokoza kuti ukadzachoka ufumu umene wachitatu akuti kudzabwera ufumu wina wolimba ngati chitsulo. Ndipo ndi zonadi kudabwera ufumu wa Rome. Kudabwera ufumu wa Rome, ufumu wolimba ngati chitsulo. Komanso ufumu wa Rome akuti kumapeto kwake akamba zoti kumapeto uko kuli chitsulo ndi dongo la uwumba. Chitsulo dongo sizimagwirizana. Ufumu wa Rome kumapeto kwake udzakhala wosagwirizana. Sindifuna kukamba za zaka kuti chaka chakuti komano maufumu mukafufuza kumbira dziko lapansi adayendadi monga mmene ali zosaphonyeka. Adayenda monga mmene alimo. Babulo, kuchoka Babulo unabwera Amedi ndi Aperezi, Amedi ndi Aperezi unabwera Greece, kuchoka Greece unabwera Rome. Mukalenga buku la Julius Caesar kusewonda maphunziro buku la Julius Caesar zaka zinazi adakambako zofumu wa Rome. Muli mkulu wina komanda wina dzina lake Ptolemy kumene unabwera ufumu wa Rome kwa mkulu ngati amene. Ndeni zosabisika zinthuzi. Komano chidwi chathu chigona kwambiri kufumu olimbawo. Chifukwa chani zili choncho? Mulungu adamuza Daniel kuti ukamuza mfumu Nebukadinezara pa verse 28 chapter 2 kuti koma kuli Mulungu kumwamba wakuvumbulutsa zinsinsi. Iye ndiye wadziwisa mfumu Nebukadinezara chimene chidzachitike masiku otsiriza. Ndi masiku otsirizawo ndi ano. Ndi mukayang'ana ngati kulino ufumu mwa ufumu onsewa umene wakhala nthawi yayitali
ndi ufumu wa Rome. Mwa mafumu onsewo ufumu wa Rome umene ngochoka chaka chimodzi chokha unayamba mu 476 AD. Ndingofuna ndingokamba pang'ono pamene popo kunena kuti ufumu umene kuoneka utali kwambiri kuposa mafumu ena onse ndi ufumu wa Rome. Ndipo mukayang'ana kufotokoza kwa Daniel mneneri akufotokoza kuti kumapaziko kudzakhala chitsulo ndi dongo. Ndinawerenga vesi 44 pamene akunena kuti ndipo masiku a mafumu aja, mafumu akati ogawanika kumapeto ofumu a Romuwo, masiku a mafumu amenewo Mulungu wakumwamba adzayika ufumu woti sudzawonongeka ku nthawi zonse, ndipo ulamuliro wake sadzausiyanso mtundu wina wa anthu, mtundu wa Babulo, mtundu wa Medina Perezi, mtundu wa Greece, mtundu wa Rome, kandi mtundu wa Chinese, kandi Black Americans, kandi ndani akuti sadzasiyanso m'manja mwa mtundu wina, kandi mtundu wa Rome, kandi Angoni, kandi achewa, akuti sadzasiyanso m'manja mwa mtundu wa anthu ena. Nditigona kwambiri kufumu umene wachinayiwo chifukwa kumene ife tikukhala nthawi yakumapeto. Akuti ufumu wachinayi udzakhala wolimba ngati chitsulo, popeza chitsulo chimaphwanya ndi kufoketsa zonse, ndipo monga chitsulo chiswanya zonsezi udzaphwanya ndi kuswa mafumu ena onse. Koma kumapeto kwake mwina udzakhala wolimba, mwina wosalimba. Bale wanga, tukambirana za COVID 19.5G ndi lemba la chirombo. Kodi ufumu wa Rome ukugwirizana ndi nkhani za 5G? Kodi ufumu wa Rome ukugwirizana ndi COVID-19? Chifukwa ufumu ndi wolimba kusonyeza kuti pena paliponso kuyena kugunda apo basi pali pamene angagwedese, ngakhale kumapeto kupeza kuti osagwirizana koma mphamvu ya chitsuloyo ikadaliko. Yesu Khristu mene amabadwa mkulu wa Augustus Caesar, mfumu ya Rome, ndi fake Yosefe ndi Maria adapita kukapango kalembera amene mfumu Augustus adalengeza kuti anthu apita kukalembera. Yesu mene amumugwira adamugwira nala fumu mama asilikali a Chiroma. Yesu mene amankhomera pa mtanda adala asilikali a Chiroma adagwira ntchitoyo. Mene amamweruza m'mabwalo a milandu yosiyanasiyana asilikali a Chiroma ndamagwira ntchitoyo. Kufikira Pilato amanali bwenzi la Chiroma adagwirapo ntchito kumweruza Yesu Khristu. Yesu adafa, mene amakwera pita kumwamba Yesu Khristu mkulu ufumu wa Chiroma ukadali ndi mphamvu. Ophunzira ka Yesu mene amagwidwa kumayikidwa ndende zake zinali za Chiroma. Asilikali amene amayang'anira Petro akadali mndende m'buku la Machitidwe a Atumwi ada asilikali a Chiroma. Yakobo adadulidwa mutu ni mfumu Herode, asilikali a Chiroma adagwirapo ntchito. Tifuna kunena kuti chani? Tifuna kuona mphamvu yofumu wa Chiromayi, kunena kuti mphamvu yake akufotokoza kuti idzakhala ilipobe. Ndi m'bado umene Yesu Khristu adakhala m'bado wake nthu athu omwewo. Mwina ukayikira m'bado wanga umve zimene Yesu mwina akadalankhula pamene tikumaliza uthenga ku tsiku la lero. Yesu mwini wake pa Mateyu chapter 24 adalankhula mawu awa. Verse 34. Indetu ndinena kwa inu, m'bado uwu sudzatha kuchoka kufikira zinthu zonsezi zidzachitidwa. Haleluya. Yesu mwina kadafotokoza kuti m'bado uwu amatanthauza kuti this generation, m'bado wanga omwe umene ndabadwa ine mu ufumu wa Chiroma uwu, sudzapita kapena kuti sudzatha kufikira zonse zitakwanitsidwa. Zikugwirizana ndi Daniel chapter 2 kumene akunena kuti mu nthawi ya maufumu amene wowo ndi mene Yesu Khristu adzaonekere. Ndikumbukirani pacha tikusakasaka mwana wa chipatuko kuti ndi Satana. Ndi Babulo, mzinda wa Babulo kumene Mulungu amuonetserako zochitika za masiku otsiriza, Babulo uyu adayambanso ndi Satana pomanga mzinda wa Babeli kutsutsa ndi Mulungu wakumwamba. Nditagwira mfundo ezi m'bale wanga kuti Nebukadinezara 2 ndama adapanga zinthu zodabwitsa kwambiri mu mzinda wa Babulo. Adapanga ma hanging gardens. Pa verse 30 chapter 4 Daniel, mfumu Nebukadinezara adayankhula mawu otumbwa mawu odzitukumuka nanena, mfumu inanena niti suyu Babulo wamkulu ndinamanga
akhalepo khala pa chifumu ndi mphamvu yanga yayikulu, uoneke ulemerero wa chifumu changa. Nebukadinezara mkati mwake Satana uchadakhala mwa Davide uja atawukira Israeli, adakamusonkhezeraso Nebukadinezara kuti iwe tazichemerere, tadzikweze. Muchadazikwezera ika kuti adazikuza mu mtima fa chakongola kwake. Ndi Nebukadinezara adapeza mphamvu namanga babulo kongola, adafika sunepo dzikweze kuti si uyu babulo wamkulu ndamanga. Ankaganiza babulo sangati. Mbale wanga ganizo lodzikweza ndira mwana wachitayiko. Mzimu era kunena kuti wina asakunyenge kuti sefika, koma ayambe woonekera mwana wachipatuko. Tikamabwera ulendo wina tikudzona Daniel chapter 7 kufanizira ndi Daniel chapter 2. Chimene kupangira ziti kuthamangayi mothenga mbale wanga, Mulungu atikonzera nthawi bwino ukhala ukuwatsata mpaka na kumapeto. Cholinga cha zonsezi tione kuti dziko lapansili likupita kuti. Kodi mmene akunena kuti COVID 19 wazunguza pa dziko lonse lapansi, ndipo ndizona ndi wazunguza. Network ya 5G imene mwekwena ngakhala kwa azungu akudana nayo kwambiri. Kuti kwenikweni muli chani mmene momo? Ku South Africa kumayambiro kwa ulaliki udafotokoza kuti mkulu ina dzake Bill Gates amapanga makatemera akutoteteza anthu kumatenda COVID 19. Wiki yomwe ino imene tupanga jambula uthenga uwu ku South Africa kunavuta kwambiri chifukwa anabwera ndi mavaccine awo ndikuyamba kubaya anthu, ndi anthu akwiya nazo kwambiri, amba kwathamangitsa achokeko. Akusiya kubaya kwawo kwa azungu mavaccine amenewo afuna kubwesa kuno kwa Africa. Ndipo South Africa akusankha anthu onikorosa zindikira zinthu kuti ayeselere mwa iwo. Mbale wanga si nthawi yokhala mu mbuli yosazindikira zinthu, ndi nthawi yowerenga zinthu. Ino si nthawi ya mdima. Ngidalipo nthawi ya mdima tikambaso nthawi ya mdima muthenga umenewo imene mabaibulo sapezeka ndi anthu amba, koma masiku ake sanowe. Pano pozowerenga zili pena paliponse, foni yako linayoyo usamonkha ucheza pa WhatsApp ndi zina zoterezo, ziyang'ana mwa Mulungu akutinji, fufuza zochitikazi. Malo opemphera azibusa anzanga azilaliki, musawabisira anthu chilungamo. Nthawi tukhaino ndi nthawi ya kumapeto. Dziko latsetsereka ili pompano Yesu Khristu akhala ali mkudza. Kodi Yesu akamadza udzakhala uli pati m'bale wanga? Zindikira tukhala mu ufumu wosagwirizana. Chitsondi dongo sizingagwirizana. Kuli bungwe la United Nations la yesetsa uli gwirizana, sizingatheke kugwirizanitsa anthu. Bungwe la WHO nonso lingopanga songe zosokonekera zokhuza COVID 19. Palibe munthu ngakhale mmodzi amene atanjanisenso dzikoli chifukwa chitsondi dongo sizingagwirizana. Andali kukangana ndipo dziko lapansi mfumu wa Chiroma sizikudalira kuti khata atsogolere ndani kachitike ndi chani pa dziko lapansi. Ayi ndithu. Koma tonsefe tukhala mu ufumu umene ndosagwirizana, pakuti chitsondi dongo sizingagwirizana. Ndi m'bale wanga pamene zonsezi zikuchitika tamva langizo la Yesu Khristu pa Mateyu chapter 24 verse 32 akunena kuti, koma phunzirani ndi mkuyu fanizo lake. Pamene tsopano nthambi yace ili ya nthete niphuka masamba ake, muzindikira kuti dzinja liyandikira. Chomwechonso inu pamene mudzaona zimenezo zindikirani kuti iye ali pafupi, inde pa khomo. M'bale wanga tikamangana chilengedwe chimationetsera kuti mvula pompano igwa. Tikamangana chilengedwe chimationetsera kuti chimanga kapena kuti mango kamvula kameka kugwera kupyetsa mango kameneka. Timazindikira zonsezi. Koma kodi zochitika za dziko lapansizi zikamachitika, mabanja sakukhazikika, mikangano ili ponseponse, machalichi angoyenda ngati njinga zakabaza, mabala angotsegulwa paliponse, matenda osaneneka apena paliponse, kufika kuti dziko lonse latsekedwa, lonse latsekedwa fa cha matenda. Kodi zimene zikamachitika zikuonetsera chani? Zindikira kuti Yesu wayandika, inde ali pa khomo. Kodi moyo wako ukukonza? Kodi moyo wako wopereka m'manja mwa Yesu Khristu? Kodi ataradze lero Yesu Khristu, ubale wako ndi Yesu uli motani? Kodi moyo wako utachoka lero, chiyembekezo cha moyo wosatha
chilipo timafana kudandaulira. Dziko ndilopanikiza, dziko ndilosautsa, dziko ndilosapatsa mtendere. Ndalama simapatsa mtendere, maphunziro ku skulu sapatsa mtendere, koma ukamudziwa Yesu ndiyenda naye. Chifukwa iye akunenetsa Matthew chapter 11 verse 28, idzani kwenu nonse akulema ndi akuthodwa, ndipo ndidzakupumulitsa. Bale wanga, mwina watopa ndi fodya, mwina watopa ndi mowa, mwina watopa ndi mitala, mwina watopa ndi miseche, mwina watopa ndi ndewu. Yesu akuyitana, idza kwa ine ulema ndi uthodwa ndidzakupumulitsa. Masiku tumakhala ndi masiku otsiriza pompano Yesu Khristu akhale mkudza. Tipemphere. Yehova Mulungu wokonda amene muli kumwamba, nawa mawu anu amoyo ndi mawu okoma amene mwatipatsanso madzulo ano. Ife ndifeyani pamaso panu, popeza ndife anthu ofowoka. Dziko lapansi likutsetsereka, zochitika zonse zikuonetsera kuti dzikoli likupita kumapeto. Koma Yesu mudatilankhula ife mawu kunoti tiyang'anire bwina asatisocheretse ife, ndifake tikulingalira mawu anu. Mwapadera Mbuye, ndikuikiza m'manja mwanu abambo, amayi, mnyamata, mtsikana, agogo amene akumvera uthenga uwu. Chonde Mulungu mulankhule kunsi kwa mitima yawo. Nkuthekena akudwala, akufulira kwa inu usana ndi usiku, amene akumva uthenga akuziguda pachifukwa kuti Mulungu sanganimvere pemphero langa. Mbuye mumve kulira kwanu kokhudza matenda awo ndi kuachiritsa. Ena akadali mu mphawi wadzaoneni. Mbuye mvani kulira kwa ana anu. Dalitsani dziko la Malawi, mulisunge mu mtendere. Mulole kuti nokha Yesu Khristu mukakwezeke kuposa ganizo linali lonse lofuna kudzikweza pano pa dziko lapansi. Muonekere ndinu Yesu, popeza ndinu yekhayo amene munalipo, mulipo, ndipo mudzakhalanso ku nthawi za nthawi. Mu dzina la inu Yesu mfumu wa ulemerero. Pesa tika soa mzimu wanu mena mdima watigwela nazo singa ziti pesa tipempera mpamvu yanu itikute ananu fulmilani njala yalowa. Nthawi ndi omwe kumachita njiru, koma ndiyamikire kuti inu munali pamenepo kumvesa radio ndi chidwi. Kumbukirani kuti muli ndi mwawi woti mukhoza kuchita ndemanga zanu komanso kufunsa mafunso pochaya lamya pa 0935614 0925614 kapena 0821769 323 tifuse mafunso kuti kodi lemba la chirombo ndi chani kapena simumvesesa ndipati. Evangelist Yankho Malizani ndokonzeka kukuyankhani. Kumbukirani kuti manambala amene ndachulaja ali pa WhatsApp, mukhoza kuchita mwayi kulankhula nawo pa WhatsApp kapena kuchaya lamya kapena kutumiza text message kumene akuyankheni. Dzina langa ndi John Mulimbika kuchokera ku studio Azinayi Corporation. Kumbukirani kuti programu iyi kupezaniso ndi sabata ya mawa pompano pa wireless yanu yapamwamba. Pitizani kumvera programu otsatirawa ndapita. Machito mutike dzanja lanu